Ago medowoe zɔnɔ nɔvevi toɖola kple nukpɔla va Eʋenyawo TV. Ke enya me si nukɔ sem nèlea, nukɔ nyee nye Efo Kɔdzo. Eye le egbea ƒe nusɔsrɔ̃ mea, míalé ŋku ɖe ahanonukɔ alo eŋenukɔ aɖewo kple ale si woƒoa wo ɖoe ŋu. Eya ta míage ɖe eme kpata. Nukɔ gbãtɔ si ŋu míalé ŋku ɖoa eyae nye adoŋu. Woƒoa nukɔ sia ɖo be adoŋu baɖaŋu. Ɖevi sue meɖoa adoŋu o, ava kpali ata magato edzi na wò ake. Woƒoa nukɔ adoŋu ɖo be adoŋu baɖaŋu. Ɖevi sue meɖoa adoŋu o, ava kpali ata. Ke nukɔ evelia si nele míaƒe agbalẽa dzia eyae nye adodo. Adodo. Woƒoa nukɔ sia ɖo be adodominahe. Amenutimee wua ame. Magato edzi na wò. Woƒoa nukɔ adodo ɖo be adodominahe. Amenutimee wua ame. Ke nukɔ etɔ̃lia si nu míalé ŋku ɖoa, eyae nye adzoyi. Woƒoa nukɔ sia ɖo be adzoyi. Ebe yee nye yi baɖa, yele aku me shi akutɔ. Wogblɔe wòbe akua ŋutɔe nye akunyinyɔ. Magato edzi na wò. Adzoyi. Adzoyi baɖa. Ebe yee nye yi baɖa yele aku me shi akutɔ. Wogblɔe be akua ŋutɔe nye akunyinyɔ. Ke nukɔ enelia si nu míalé ŋku ɖoa, eyae nye aɖenyo eye woƒoa nukɔ sia ɖo be aɖenyo aɖeŋani. Ebe yeble tugbeawo ɖe. Aɖenyo aɖeŋani. Ebe yeble tugbeawo ɖe. Eye nukɔ atɔ̃lia si nu míalé ŋku ɖoa, eyae nye agɔkpa. Woƒoa nukɔ sia ɖo be agɔkpa trokpa hegbã azi megbãna agɔku o. Klolo ɖeviwo ƒoe wògbe miemie. Megato edzi na wò. Woƒoa nukɔ agɔkpa ɖo be agɔkpa trokpa hegbã azi megbã agɔku o. Trolo ɖeviwo ƒoe wògbe miemie. Ke nukɔ adelia si nu míalé ŋku ɖoa, eyae nye kpogo. Kpogo. Woƒoa nukɔ kpogo ɖo be kpogo dze adali makpo. Miƒuƒu be yemenye aʋagagbɔnu o. Ne aʋaga ƒo asi ye la, yeagblẽ aɖu le nume nɛ. Magato edzi na wò ake. Kpogo, kpogo dze adali makpo. Miƒuƒu be yemenye aʋagagbɔnu o. Ne aʋaga ƒo asi ye la, yeagblẽ aɖu le nume nɛ. Ke wogaƒoa nukɔ sia ɖo le ego bubu me be kpogo Kpogo dze adali makpo. Ebe ne yekpɔ yeƒe futɔ la, yeawui gake esi wòkpɔe la, aha ko wòdze wono. Megato edzi na o. Kpogo dze adali makpo. Ebe ne yekpɔ yeƒe futɔ la, yeawui gake esi wòkpɔe la, aha ko wòdze wono. Ke wogaƒoa nukɔ sia ɖo le ego bubu me si nenye etɔ̃lia be kpogo dze adali makpo. Ebe yedze kpe dzi kpe tu wɔ, yedze ga dzi ga bɔ. Ke nukɔ mamlɛtɔ si nenye adrelia nu míalé ŋku ɖo le egbe ƒe nusɔsrɔ̃ ƒe akpa dzia eyae nye kpotɔ. Woƒoa nukɔ sia ɖo be kpotɔ metoa lido o. Kpotɔ metoa lido o. Akpe na wò. Ne nusɔsrɔ̃ sia dzo do dzidzɔ na wò, meɖe kuku na aŋlɔe ɖe comment section nam be edo dzidzɔ nɛ. Nenema ke nakpe ɖe nye channel ŋu eye na ama nusɔsrɔ̃ sia kple ame geɖe gake mègaŋlɔ be o, subscribe. Nakpe ɖe Eʋenyawo TV ŋu be míaƒe nufiafiawo alo míaƒe nusɔsrɔ̃ siawoa, woade dzu eye taɖodzinu si ta míewɔm ɖo be míado míaƒe gbea ɖe ŋgɔa, wòate ŋu akpɔ ŋuʋaʋã. Eye zãa.